Iko ri paikha, nongna ang tak chwng phunuknai. Tamo? Tu Kolkata re du. Guitar tamo. Klaikha. Ang kok nai khai nong nai. Norok jotono no lamsogo haino hai ani o kwtal vlog o. Ani dol bai thangwi tongo tabuk kisa volleyball khela naina hinwi. Ang yakung swnam khna, ang yakung swnam. Ang kaisa man bagwi ta. Khelnai tong khela. Chwng saimaya haphano. Mukhi naisingmani. 2 ghonta swk naisingkha chwng tak sai. Omo hwnkhe cherry mwkhwtwng, hwnkhe thaiplok kwtwi jat. Chalaigana kisa. Mix khaidi sao. Chini sapuljago thaiplok hwnkhe. Chaganai. Thaiplok. Ranjak se mothok su. Kolom chengjak. Botholai nang kade. Amsa bothol thai ano bo mwkhango. Mai khe tam jan bwkhanai mo nai la. Nini bongja. Tadi. Twi khajak pura. Jera man chama rok video ri mang glak ang ling thana. La paikha bai kotak no thangsinai hinkhe kisa tiffin rok khai akunui. Obo swnam bai cherry wngjak. Ang mo dek subjak si. Nana mo long. Teisa bisi khe nadi. Noro naithogo sabai gari. Naisa lainani tabuk toktwi chakhwi. Kisa dibor kiring kiring berai nailaimani satung manjaknai hinwi naithokmani nainaigwi sal. Ang kok khnai hai nong nai. Motam thalik sabai khe tormani pura. Kumun chamo sai mano tabukno. Miya chicken pickle phaikhe hemani. Sari kaham jotono. Ma thangya. Tere. Ego tam bai nende. Tam ego tam tam. Hagade, hagade, sikla. Nang sikla ang jak sagade, kuku. Sorry na. Thapar jaga na. Sa kha sana ringya chwrai rok na re goyam bwtwi sai tong ma parents sujak ti. Abe ho, o wari jai tong phuru si. Tamo hati tang ba, chak ding sa kha wari jai tong phuru nang sa namar takung sai phuru ri. Tamo sa tamo ki. Ang se bukung se. Bana sama style sana. Ang bari si konsa. Sari hi. Potho. It bokhogwi tongo video ang. Wak bahan chakhwi miya bai. Tei mai sosa. Ri suknani bagwi tamjani preparation khai tongo. Sukna bagwi tamjani khata rok silai tonglaio, bongni ri se khatani. Hoi, ma, komai sana ba, iko ri paikha, nongna ang tak chum phunuknai. Oi, mo tang koban thang sala. Kona hari. Ri suma sa borok ko. Kaya ta kai sumai tabo. Ai, ranai. Ha? Mo tang koban sa. Mo tabo ang sumnai do, sum phunukha nongno. Ang bai khe mo sum. Toke ba khaina tamo tamo. Kisa ayang o borok bai mas twi khaina thangwi, mui khaina thangkha, tini mas phaiya bono. Hwnkhe puila o tomato borok mas khaina thangkha, hwnkhe ba mas khaina thangkha. Kolom suka pura jabra salmani. Kudal. Komo pura salsika. Ei, ei. Guitar tamno. Klai kha. Tamo guitar khiklai sini. Komo. Hai, pasing ano. Tore tamjak simo kwtal se. Ek bosor 1 year wngkha ko. Kwlaijak haino. Kisa misa haino panda rok phaiphuru tamjago. Tarso mane ekbar tarso oise thepajago mo. Belai chikon belai muchung thung. Boiler rok hana, miya tamna hwnwi ang tikhlaina mata, ani kisa. Sitra ang yak nangma mo wasung kwtal jara kaham kaham tongma rok hwnkhe ko. Chinta kono jang khe ma thangani. Bakpa. Ang rwngya. Rwngya tei ani thwngnan phaitiri bwsang bai. Ang rwngya. Reels rogo nugwi amtwi khe swlam ya ang. Kaya se tongwi khe. Tang ma kha bla. Phadi no. Ang to thar bwsang la. Phadi. Tak sadi hwnkhe camera bwskang tam sani sadi. Tu Kolkata re du. Sa phwrwng nono. Ha? Sa phwrwng. Tu Kolkata re du. Three. Sikolok si happy. Kada. Che. Riphrigwi, riphrigmani manjak do thaching khe nok bising habwi se man gana tongwi o. Phungsar jak nala phikungo mangno. Anje bui khatir ba, khati ba bo. Tu Kolkata re du. One. Go kaya one. Bondo khaide, bondo. Bondo koro. Bwm khagana tabuk. Thangsa dini pore tini naisingmani tini se masa su. Bur torno torno hinwi. Sagranai. Omo hai sadi rok bai watwi, watwi ongkhor maya. Sitra mani yo, kisim kisim tei. Tini to sitra watwi bo sati se. Ang tukha ta. Tam bahan sabai jamo, guys. Jotono no good night.